Aunt melt myself ได้โอเค Don't worry be happy alright เสียงดังฟังชัดไหมเนี่ยหนึ่งนะ 1 2 3 go that's it admit นะครับเข้ามาแล้วใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรพี่เข้าใจแป๊บหนึ่งนะพี่ยังหาไอ้นั้นไม่ได้let me check ยูเขียนมาหรือยังเรดาร์1 What did I have there? เรดาร์1ไม่น่าจะยังไม่เป็นไรแสดงว่ายุ่งมากเหรอช่วงนี้เดี๋ยวนะทำอะไรอยู่ช่วงนี้ทำไมถึงยุ่งขนาดนั้นก็บ้างแล้วสั่งว่าเยอะแยะนะครับอ๋อโอเคไม่แสดงว่าเราต้องสวิตช์ไปทำอย่างอื่นก่อนถูกไหมเดี๋ยวนะก่อนสรุปมันมี2ไฟล์อยู่สรุปเราทำ radar 1เนาะมันจะมี radar 1 and 2อยู่โอเคไม่เป็นไรพี่ไม่ได้วอรี่เรื่องนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับโอเคครับ
โอเคครับมาแล้วครับ โอเคนะครับ วิชาบังคับนะฮะงานเยอะขนาดนั้นเลยเหรอช่วงนี้ อาจารย์อลันเป็นไงบ้างครับอลันแฮปปี้ไหมเขาเพิ่งจะสั่งทันกลุ่มอะไรไม่รู้ครับอาจารย์อลันนี่สอนมากี่ปีละเขาก็อยู่ที่นี่นานเหมือนกันเนาะ น่าจะ3-4 ปีครับ แฮปปี้ไหมเขาเก่งมากเลยนะยูรู้ใช่ไหมเขาสอนอินเตอร์มาก่อนสงสารเขาเหมือนกันนะถูกสวิชมาสอนอีพีเฉยเพราะเขาดูแลอินเตอร์นะก่อนหน้านี้พี่ต้องเป็นคนสอนอีพีก่อนอันนี้เข้าใจปะแล้วตอนนี้ใครสอนอินเตอร์อยู่ ตอนนี้มีกี่อินเตอร์มีตึกใหม่แล้วยัง ไม่เป็นโรงเรียนเลยไม่รู้อะไรนะ อ๋อแต่ว่าเห็นตึกสร้างใหม่แบบเห็นผ่านล่าสุดก็มีตึกอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็ฟิลนั้นโอเคไม่เป็นไรดูเหนื่อยพี่ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ไปทำอะไรมาแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ something wrong นิดนึงแต่เข้าใจได้ครับเพราะว่าอาจจะเหนื่อยเข้าใจได้จริงๆเราต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบคิวจันทร์อังคารของพี่เนี่ยคือแบบคือด้วยความที่อินเตอร์ไอจะสอนทั้งอินเตอร์แล้วก็ภาคปกติที่เป็นโทอีกใช่ไหมภาคปกติต้องสอน3 วันพุธพฤหัสศุกร์แต่ว่าอินเตอร์เนี่ยก็จะแบบว่าสอนทั้งวันถูกไหมสอนเช้าบ่ายแล้วก็มาสอนเรดาร์อีกเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องพูดภาษาอังกฤษเป็นเวลาโซโล่ยาวนะครับประมาณ18 ชั่วโมงต่อวันรอเล่นalright เมื่อวานถึงไหนละอยู่ต้องกลับมาที่คอนเทนต์เหมือนเดิมนะฮะวันนี้น่าจะแบบโฟกัสได้ดีกว่าเมื่อวานปะหรือว่ายังเหมือนเดิม หมายถึงว่าไอคิดว่าแบบเมื่อวานเนี่ยพี่ปล่อยโฟล์ให้เราพูดเรื่องแบบจิมเรื่องpassionate something interest right just because I think that if you can talk that you don't have much more thinking about that it's kind of okay I mean it's easy for you to do that but anyway we have to come up with the core topic I mean specific topic here just because it is the essay that you are going to do for the test actually มาครับ น่าจะเป็น developing country เรื่องที่น่าจะเป็นเขาเปลี่ยนระบบการกินครับ เปลี่ยนระบบการกินตรงไหนเพราะว่าเมื่อวานบอกว่าเหรอเรียกว่าอะไรครับบอกว่าแป้งศูนย์นะครับอ๋อก็คือกินแต่เป็นไขมันกับโปรตีนอย่างเดียวครับส่วนแป้งนี่คือศูนย์เลยครับหมายถึงว่ายูอะนะใช่ครับหมายความว่ายังไงตอนนี้คือต้องการ lean หรือว่า bulk พี่งง อันนี้ okay let's say we can talk about that again okay I mean this is kind of this is an interesting point just because I have been reading this is not that I have been reading I can say that I just have an opportunity to have a glance for reading something the difference between bulk or lean can you share a bit how to prepare yourself in order to hit this kind of goal between the two the first one is lean and the second one is bulk or gaining some muscle these two programs are quite different. So I'm going to start with how to get lean first. Firstly, what you need to prepare is you need to prepare about nutrition. And also there is a program that you can join in to get lean, like to get shredded, like doing IF or intermittent fasting or ketogenic diet. But IF, it's not suitable for everyone. If you want to do IF, just simply just say, I just want to simply just say that if you want to do IF, you need to eat only 1 meal a day. And I don't know much about that. Okay, let's skip that. But I know much about ketogenic diet. If you want to do this kind of program, like if you would like to eat like ketogenic diets, you need to eat high fat and low carbohydrates. But firstly, yeah, and this program, the target that you need to achieve is that you need to eat 0 grams of carbohydrates, or I would say you need to eat like no carbohydrates
for per day. Eat only proteins and high fat. But firstly, what's the misconception, and this is what people always misunderstand, is that when they know that they should eat high fat and then zero carbohydrates, they always like start eat zero carbohydrate and then start eating high fat at the first day. But I don't recommend you to do that, because naturally the body the body is familiar with using the energy from carbohydrates for like 10 or 20 years since you were born. And then if you just cut the amount of carbohydrates to zero at the first day, what you will encounter is it is a big problem. You will have a headache, and you will not be able to your body will not function normally, and also you will not be able to have enough energy to train per day. What I recommend these people to do is that at the first day they should know first is that they should know about the total daily energy expenditure for per day, or TDEE. They need to know the calories, the total calories that they need to eat to maintain their weight first, and then just divide the nutrition into three categories, which are protein, carbohydrates, and then fats, and then also just track the nutrition, and then just try to decrease the amount of carbohydrates around 50 grams per week. For example, if the amount of carbohydrates that you need to intake per day is around 100 grams, then next week you need to decrease it like for 50 grams. And then whenever you decrease the amount of carbohydrates, you need to increase the amount of fats whenever you decrease the amount of carbohydrates. Yeah, so that's work, and that's effective than like cutting carbohydrates to zero at the first day. And I recommend you to do this kind of thing, just to gradually decrease the amount of carbohydrates, because this just trying to make your body to be acquainted to use the energy from fat for the main energy, for the main power to do an exercise, and that will decrease the probability of getting ill, or like having no power to do anything. Yeah. Mm-hmm. But on the other hand, if you want to get bulk, or if you want to get jacked, like if you what you need to do is like it's opposite to the program of ketogenic diets, because if you want to build more and more muscle mass, if you want to get like bigger, I mean, like increase your weight. If you want to increase the weight, which is the weight of your muscle mass only, without getting any fat, you need firstly the saying you need to know the calorie maintenance for per day first. You need to know how many calories you need to intake per day, and then once you know it already, you should increase the calories a little bit, around 15 to 20%, which is called caloric surplus. Like for example, if you eat 2,500 calories per day, you need to increase from 2,500 calories to like 2,900, 3,000 calories per day. That's what you need to do, and then also just eat the amount of protein around like 25 to 30%, but except for the bodybuilders, if you are already big, or if you are the advanced, like if you are the advanced bodybuilder, I mean, like if you have trained your muscles for many years, if you have like lots of muscle mass, I recommend you to eat the proteins around 35% to 40% of your
of your total calories, and then the rest there should be like carbohydrate and fat. Yeah. Mhm. So, so do you think in order to hit bulk or to hit lean, which one is more difficult in your opinion? I think it depends on people. Like, for example, if you, because not everyone say the same way that bulking is the most difficult, or not the same, or not everyone say the same thing that getting shredded is the most difficult. It depends on people. What I mean by that is, like, for example, for some skinny people, they always say that bulking is the most difficult because one thing that is very challenging for them is to eat a lot of food. They should eat a caloric surplus, and then also they cannot eat enough food because they are skinny, right? And they are easily full when they eat. So it's challenging for them to hit higher calories. Yeah, but for for some obese people, or for some fat people, when they get lean, that's difficult for them because there are two things that they should do. Is that they should lose their weight, which is the weight of their body fat, and then also they should get a bigger muscle as well. Because as I said, like yesterday, like if you get more muscles, that means your metabolic rate will increase, and that means you will be able to easily burn the body fats more and more and more. Yeah, that's so getting lean is, I think it's difficult for fat people. But for me, according to my opinion, I think bulking is the most difficult. Yeah, I think bulking is easy for like for like first 2 or 3 years, because when you are a beginner, it is easy for you to increase your weight. But if you have trained for many years, the progress of muscle growth will gradually decrease and will not grow rapidly like when you were beginner. Like, yeah, it is called the phenomena of new begins. Like, the reason behind that is related to science as well, because when you are a beginner, you haven't trained your muscles before, and then at the first day you hit the gym, that at the first day you hit the gym, your muscle will grow so quickly, because that's that's the situation of your muscles being hyper responsive to lifting weights. And also the process of protein synthesis will be very high, around like 4,000%. Yeah, that means your muscle will grow so rapidly. But if you have trained for many years, that means your muscles are familiar with that kind of training already. Yeah, it will still grow, but it will be slower. The progress, yeah, the improvement of your muscle will be slower and slower as soon as you train more and more and more. Mm-hmm. Oh, see. Okay, good. Nice to hear from you. So I'm going to ask one more question. Is that okay for you? Just because I think, like you mentioned yesterday, it's all about like nutrition, and you said today that you just ate only carb or carbohydrate and protein. Is that right? Am I correct? Oh no, just fat and protein. So it's okay, right, for you just because I do understand that carbohydrates are about like gain some energy in a daily routine.
Is that right? Meaning that if you cannot get something from that, you have to, choose from lipid or even fat, but it's not that effective as carbohydrate. Am I correct? Or it is the same, or it can be substituted. I mean, substitute with carb or, fat in the same way in order to gain some energy. You know what I mean? Yeah, I think. Please clarify. I don't know. Yeah, I think it can be substituted. What I mean by that is, like, for example, as I said earlier, if you do a program of ketogenic diet, like it's the program of losing weight, losing fat, it focuses on losing fat only. Not, I think, yeah. And some people ask me that, can you build the muscles while you're doing this kind of program? Yeah, you can build a muscle, but the rate of muscle growth will not be high as like bulking. Yeah. So the reason behind that, because as I said yesterday, if you want to build muscles more and more and more, carbohydrate is it's the contributing factor that will make your muscle grow. Actually, people always say that protein will build muscle. Yeah, that's correct. But if you eat only protein and then just cut the amount of carbohydrates, and because of believing that carbohydrate will make you fat, and it can be, but it can be possible, but it's you will not gain a benefit from doing that if you cut the carbohydrate and only eat protein, because that will that will lower the progress of muscle growth. Okay, the reason behind that is because carbohydrate doesn't directly build the muscles, but according to the scientific research, the scientists said that like the carbohydrate is it's the nutrients that activates the release of insulin the most, and insulin is the hormone that will take proteins or any nutrients into your muscles. And also, like, if you only eat protein, yeah, it is correct to say that protein can build muscles, and only protein is the nutrient that build muscles. But you know what? When you eat only protein, but protein doesn't activate the release of insulin that much. When you eat only protein, the insulin will be released a little bit, and also the amount of protein, I mean, few amount of protein will be able to enter your muscle. But if you eat carbohydrates and proteins at the same time, the carbohydrate will help your body to release much like lots and lots of insulin, and then insulin will take proteins and carbohydrates into your muscle, and then just recover it, and then just build it to be bigger. So that's why you need to eat a carbohydrate. Also, as you said, can fats replace the energy of carbohydrates? Yeah, it can. But firstly, when you want to do a ketogenic diet, as I said, like for 10 years or 20 years since you were born, and this is the nature of human. The nature of human body is that human body, everyone, since they were born, human body will use carbohydrates as the main energy. Yeah, this is the main energy, and then fats will be the spare energy. It will be used when carbohydrates are depleted, or when it is when you intake no carbohydrates. So that's why ketogenic diet is it's effective for losing fat. But yes, fat can replace the carbohydrates, but if you cut the amount of carbohydrate is the first day, because of believing that
fats will replace the carbohydrate as the main energy, I don't recommend you to do that. But if right. you gradually decrease it, yeah, Okay. fats can be. Thank you for Yeah. your sharing. I a bit understand that is some, let's say, like it can be substituted a bit, right? But it's not recommended that we should, you know, cut it out, cut carbohydrate out from our body if it doesn't necessary. Is that right? Also, I just heard, to me, I can say that I am Muslim, right? So basically, for a Muslim people and for Muslim society or even Muslim religion, we're gonna have like a 1 month fasting, which means that we don't have anything to eat during the day, starting from the, you know, like 6 a.m. in the morning until 6 p.m. in the, you know, in the evening. So we have to tolerate this kind of thing just because it's all about like it can make our body to be balanced in terms of like intake and you know, input something, or we can tolerate the way that we can, you know, survive in the daily. So in this terms of like, let's say nutrition, right? That is related to gym. We can say that in, what is that? I cannot say the full option, but it's about like intermittent fasting. Can you explain more about it? Because I'm not really sure that I understood it correctly or not. IF, things like that. Actually, I haven't done IF before because it doesn't fit my lifestyle, and like, you know, I can only eat just one meal a day, and it's, you know, I don't know much about IF because I haven't like found the knowledge about it. But it is all about like to those people who want to lose weight, they're gonna do this kind of dietary plan like this. Am I correct? Because I don't know, just because I know just because I have to do that at least 1 month on in Ramadan, you know, right? Like if you study about the religious, you can say like for Muslim people, they're gonna have like you know, like a fasting during 1 month, just because we can balance our health or our diet in a daily routine. That is all. And then this is a kind of aspect that to those who really you know, concerned about their health or gym, healthy gym, things like that. So they're gonna do this kind of thing too, but I'm not really sure that it is kind of effective or not. Okay, good. Thank you so much for your sharing here. So would you like to become a trainer versus because you are a student, right? So once, let's say like in the future, you can be a student at July or something, right? Or whatever that you can fall for. And then would you like to become a part-time or freelance trainer while you are studying and while you will be studying at university? No, actually, I don't want to be a trainer because a trainer, right? No, right? But you have to train a bit just because if you want to, I would say that like during this time, we can see like lots of trainers. They don't have even, I can say like there are two group of trainers. The first one who's certified with the trainers, right? They got a bachelor degree in this kind of trainer, or they spend lots of time to build their muscle or beautiful physique. It's kind of not that. So they might be currently in some, you know, places that you know, run a business that is related to this gym or this kind of fitness, right? But I think when it comes to seeing reality, especially for when I search something on the Instagram, so lots of people who just become to be a good shape, or even especially male or woman, and then they're gonna just post something just because lots of people can follow this kind of thing in this present time, and they just become a freelance trainer or a part-time trainer just because lots of people require them to be a trainer. You know what I mean? So meaning that it doesn't mean that they want to be a trainer at all, but just because demand is required. Let's say like lots of people just take to them
would you like to be a personal trainer, things like that. So meaning that they just come up with this kind of thing for for part-time, for their like freelance trainer during they're working with other things too. For example, if you're a student or university student, you can do freelance trainer at university or even other type of it. Would you like to try it a bit or no? Yes or no? Or just say no? Probably yes. Probably Possibly. yes, right? Yeah, okay. Just because I think it's kind of a chance and opportunity. So even you don't want to do that, but if just because like when you said from the previous class with your friends, right? Focus, you just invite Focus to do gym together, and you can be a personal trainer to him. Am I correct? Yeah. Yeah. So why would you like to invite your close friend or even the one that you get to know well to do this kind of things? Like, like if I invite my friends to be a trainer, so firstly, I'm not going to be alone. Like when I have a problem of training people, like if you are a trainer or if you are a freelance trainer, absolutely, your customers will be a stranger if you if you meet with some people that have a bad habit of eating, or if some people have a bad like emotions all the time, when they are trained by yourself, like we can consult. I mean, I can consult my friends, and I feel like I don't have a problem for just oneself. Yeah. All right. That's it. That's good for you. สรุปก็คือจะคุยเรื่องเทรนเนอร์อย่างเดียวใช่ไหมวันนี้เนี่ย All right. Okay. I'm going to say that it is very important. Shall we come back to this kind of topic again? Because I have no ideas or any questions to ask you about the gym or trainer. I have to prepare or search for some information. I mean, like I need to, just because it's not my favor for the gym or train. But I once I can say that I have an idea that I want to hire a trainer just because I think that I want to be in shape. I mean, I want to be a muscle guy too. You know what I mean? Any recommendation that you can give to me when it comes to start doing this kind of thing? Firstly, I think the most important thing that you need to know before hitting the gym or starting any training sessions. I think firstly, what you need to know is knowledge. You need to find the knowledge about how to eat, how many calories you need to intake. Also, study about nutrition, study about not like. Also, I think this is quite significant as well. Like you need to uh, you need to know that how to perform each exercises correctly. And also, this is very important as well, that you need to plan before I go to the gym. What I mean by that is you need to plan, like you need to plan that what part of muscles that you are going to train, not like, because some people, like most of the beginners, when they go to the gym, they just have an impromptu thoughts about training. Like when they enter the gym, they have no idea what parts of muscle they would train today. They will like randomly train the muscles, and that's ineffective because the frequency of training muscles are helping you to grow your muscle as well. And then also it's um
you need to arrange your days and also your training programs properly as well. Yeah, so that's very important. So to me, it is important to hire a personal trainer just because I have no, I have no experience to get started with the gym. I used to go to the gym, but it's not that like an intensive program or just intensive training to do that. But I think that when I see your passion today, I think like I should change myself too, just because I never achieved in this kind of thing too. To me, like I can say that for my professional, for my career, I'm going to say that it's fine for me, just because I work hard, I do practice, and then I train myself to become professional in my field of teaching or even job opportunity, job progress, things like that, right? The progression of my job. And I think life requires gyms during this time. Is that right? Yes, Requires absolutely. healthy, yeah. Because people want to do an exercise to promote the health, and additionally, they want to increase the immune system to prevent from illnesses or any diseases that will affect their body health. So this is the only way that we can keep healthy or stay healthy is that head to the gym as much as possible. Am I correct? So what do you think about those teenagers, especially young teenagers, who just head to the gym just because they want to gain some attention or lots of followers from the Instagram? They can post their body, muscle, things like that on the Instagram. Is that indirect consequences for this kind of start doing this kind of gym? I think, yeah, that's partially the reason why they go to the gym. Because if they have no motivation, and if they have like if they have nothing to drive themselves, like to drive their passion to go to the gym, I think that they will not go to the gym. But if they have a target, if they have a goal to have a beautiful physique, if they have a goal to get traded or to get bigger, and then just show off to other people, or just post it on Instagram or your Facebook, and they just show their friends that they have improved themselves, they are changed, and they're getting better. I think that's that's one of the reasons behind that makes them to go to the gym. So personally, can I ask some question? Is that the reason that you want to be like that too, or just stay healthy? Posting on Instagram or Facebook or showing other people are partially the reason, but that's not all of the reasons, and that's not the primary reason for me to go to the gym. My primary reason is that I want to get a beautiful physique. I want to get I lean, see. fit, because I can use these benefits of getting beautiful physique, getting in shape, or getting healthy to do something else in the future. Like if I have a good shape of body, if my body is like if my body is good looking, I can use this kind of benefit to do a job like being a model, to being an actor, something like that. Oh, right. I think so. Just because you have I can say that today when it comes to talk about gym, so you've been training for several months or even years ago already, right? So I can say that um, you've been sacrificed or even you put your effort into it a lot, and I hope that you can be one day of a beautiful physique or even the muscular guy that you expect later on. And one more thing that you can be better than other people is that you deep into it is this kind of knowledge. So I think that it doesn't mean that everyone can
understand everything like you. I mean, like, okay, I cannot say that you know everything about gym today, but I can feel that you have some, required knowledge that you can put the right thing to the correct way. I mean, the right way, right? The right way of, progress yourself to be better. And yeah, this is kind of thing like, so first of all, I can say that if you've been continuously knowing or learning with this kind of thing, so you can do more than just like other people do. I mean, for some people, it takes time, 2 or 3 years, just because they want to post their body on Instagram and they got popular, right? And then someone may call them to be something like that. So it's kind of like a short of time, just because when you get older, I don't think that it could be done like when you were young or when you were a teenager or when you were like popular at that time, just because time changed, everything changed. But to me, I can say that for you, you have, intrinsic motivation, and you see yourself in the future in the different dimension that other people see. For example, like if you're thinking that you want to run a business that is related to this kind of gym. So today, what you need to do is that you have to sacrifice yourself, you have to train or do everything that you have to hit the goals later on. Is that right? And yeah, just keep learning is a key. Just because to me, like I've never imagined that do I am today. Just because being a let's say like university lecturer or even a head of university lecturer is kind of far away from me, that I didn't even expect to be like that. But just because let's say like constructive feedback or even a positive feedback from a student, so I tried myself to plan a lot with my class of teaching, and I do delivering speaking in for an international program. So everyone agreed that it was impressive for my class of teaching. So my boss just nominated or direct to me that you have to supervise all of every teachers that teach in this kind of subject. So it's a part of, to me, I would say that is a new responsibility that to do that, but it's all about like just because I put an effort and sacrifices at the first begin. But anyway, I think it's all about like it depends on my expertise too. I mean, if I start doing gym as the same level as you, but I'm not really sure that I could, get into it faster than other people who have put more passion or not. Just because the right person may be in the right position too. You know what I mean? Yeah. So for you, just keep going and let's see where it goes. ประมาณนี้นะครับก็สรุปก็คือไม่ต้องคุยเรื่องอื่นแล้วคุยแต่เรื่องจริงนะครับ นะมาแต่ว่าเห็นว่าแบบเราแต่ต้องศึกษาเยอะใช่ไหมครับเท่าที่ดูแล้วแบบยูก็เป็นคนคอนเทนต์นั่นอยู่เยอะไหมทุกวันเลยป่ะต้องอ่านเยอะไหมอินสตาแกรม ทุกวันครับ ก็คือหมายถึงว่าวันๆก็คือต้องอ่านแล้วว่าต้องทำกันยังไงถูกไหมครับเพราะว่ากว่าจะได้ muscle ดีๆนี้เท่าที่พี่รู้เนี่ยก็เป็นปีๆนะ2 ปีกว่าจะเป๊ะถูกป่ะใช่ไหมครับหมายถึงว่า ไม่รู้นะแต่ว่าเหมือนคนที่แบบว่าสร้างกล้ามอะไรก็ตามแต่เท่าที่ผ่านการสัมภาษณ์มาหรือว่าคนที่เปิดจิมเนี่ยก็ต้องอยู่กับมันเป็น10 ปีถึงจะได้แบบเบอร์ใหญ่ขนาดนั้นใช่ป่ะหรือว่าคนที่แบบว่าcompetition อะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะดูแบบcommit พอสมควรซึ่งบางคนก็คือแบบพอหุ่นดีปุ๊บก็หางานแบบเป็นดาราเป็นนายแบบได้ถูกไหมครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นเทรนด์ใหม่ครับพี่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว motivation ของเราเนี่ยมันชัดกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่หรือว่าน้องๆ teenager หรือแม้แต่เด็กมสวที่เล่นฟิตเนสกันเนี่ยเพราะว่าต้องการ gain popularity เข้าใจไหมครับเพราะไอสอนเยอะถูกไหมมันก็จะมีเด็กวัยรุ่นที่แบบว่าเด็กมปลายไม่เท่าไหร่แต่ว่าเด็กพอขึ้นมหาลัยปุ๊บเนี่ยจะต้องการ popularity ซึ่งมันทำได้นะโดยเฉพาะเด็กสกทก็เป๊ะหลายคนอยู่นะฮะในแง่ของจิมนะ alright กลับมาที่ lesson ไหมหรือว่าไม่เอาละ
เราทำเป็นแบบbackward ไหม11 10แล้วก็ลงไปดีป่ะได้ครับ Okay, so shall we start with these questions today? แล้วก็เงียบไปแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง Okay, so question number 11 here. Some people think that the government should focus on improving the economy of the country. Other people think the government should focus on social services such as health and education programs. Which statement do you agree with? Explain and provide samples to support your ideas here. ไม่ชอบความเบอร์เมนเลยอ่ะปวดหัวไหมมันสำคัญทั้งคู่ครับมันSo what do you think? Okay, yeah. มันยากคือบอกว่าจะบอกว่าอีกอันดีกว่าอันอีกอันยังไงครับเพราะมันแบบว่าดีเท่ากันนะครับ Equally ใช่ไหม important. Actually, I agree with the statements that say the government should focus on like economy. I think that the government should focus on economy. Like the reason is that, like for example, if the economy is getting better, people get employed, and then people get more and more money. People earn or obtain enough money to support their children's tuition, which is supporting the education. These children, more and more children will be able to access education and also health services. If people have enough money, that they have enough budget to pay for any health problems when they go to the hospital, when they have a illness of cancer, if they like have a heart disease or hypertension, if they suffer from these illnesses, if they have enough money. I think that's not a big problem to pay money for treatment. I would say 4 minutes focus on social service such as health and education program จริงๆแล้วคำถามมันก็ fixed pattern แหละเราพูดไปแล้วพี่จำได้ใช่ไหม So I used to talk about this already, I guess. But anyway, it's all about like we have to take side. So I think when it comes to talk about like developed countries, so improving the economy is a key, right? But a part of improving the economy is all about like if you have education, I mean foundation of education, so you can make something better, or even the workforce require healthy person, right? In order to make sure that you can drive any successful economic progress here. That's it. มันเขียนยากอ่ะลองเขียนไหมอยู่ต้องเขียนเอเซย์ด้วยนะ เดี๋ยวไอแบบถูก discredit นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเด็กมสวเขียนเอเซย์เขียนเก่งมากเลยนะครับเพิ่งสอนคือพี่สอนECP ใช่ ECP นี่หมายความว่าจริงๆแล้วเป็นตัวปี4นะครับเป็น English for Career Preparation นะครับสอนให้มนุษย์อิงทั้งหมดเลยแล้วก็สอนให้เด็กเมเจอร์ภาษาอังกฤษซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่ได้คะแนน990นั่งเรียนประมาณเกือบ10คนแล้วเขาก็จะแบบว่ามานั่งดูว่าเราอะสกิลเป็นยังไงอยู่เข้าใจฟีลไหมมันจะกดดันมากในการสอนเสร็จภาษาอังกฤษเพราะหนึ่งก็คือว่าเด็กมนุษย์เองเนี่ยก็จะเก่งอยู่แล้ว so I would say that this is quite a little bit challenging to teach. Even I teach in English, but it's just kind of it's hard to handle with this kind of like student who come from English major just because they are all good at English.
แล้วก็สอนให้กับพวกเกาหลีญี่ปุ่นทีเนี้ยปัญหาในการสอนนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอกำลังจะบอกว่ามันจะมี culture ของคนที่เรียนตัวนั้นๆอย่างเช่นคนจีนก็จะเป็นอีกแบบสมมติว่าเขาเรียนภาษาจีนเด็กกลุ่มจีนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกลุ่มญี่ปุ่นอีกแบบหนึ่งกลุ่มเกาหลีแบบปวดหัวมากในการ handle class ภาษาที่3เนี่ยเพราะว่าต้องแบบ active ตลอดเวลา คือด้วยความที่แบบว่า group of students is quite different right and they have to study with me just because they all of like let's say humanity faculty students right university students from humanity faculty but with different majors but for this semester I just got an invite from the teachers who assigned me to teach for international program but I need to teach let's say like but I need to teach creative writing ทีนี้พอเราสอน creative writing เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ Ielts ถูกไหมครับแต่ว่าเด็กถ้าพอเราเป็นอินเตอร์ปุ๊บคือ background เขามาจากอินเตอร์ EP หมดภาษาก็จะดีมากปวดหัวไปอีกเพราะว่าอยู่เข้าใจคำพอเราอ่านเอเซอย่างเช่นแบบสมมุติพี่เช็คเอเซอยู่แค่1เรื่องอะคอนเทนต์แน่นไหมโอ้แน่นมา คอก นเทนต์แบบเหนื่อยมากแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความทุกคนแบบ30ชีวิตเนี่ยเขียนดีเกือบทั้งหมดแล้วเราก็ต้องรอฟีดแบ็กแต่ว่าก็จะต้อง random feedback นะครับคือไม่สามารถfeedback หมดคือ random แค่จุดนี้สมมติพลาดปุ๊บทุกคนก็จะ agree หมดปัญหาของการสอนมหาลัยคือห้ามขึ้น essay show หมายความว่าสมมติอย่างเรดาเราเรียนด้วยกันมันไม่มีปัญหาเพราะอยู่กับไอก็จะเข้าใจกันถูกไหมหมายว่า ability to write ของยูกับ I comment เนี่ยมันก็ตรงๆจบแต่การขึ้นมหาลัยปุ๊บเนี่ยมันเป็นต้องanonymous อะอยู่หมายความว่ามันก็จะอยู่ในเด็กนั่นแหละ30คนแต่เพียงว่าเราห้ามขึ้นว่าเป็นของใครซึ่งเจ้าตัวก็จะต้องรู้เอง อันนี้สร้างความกดดันให้ครูไปอีกนะฮะ that's it alright just sharing for my teaching at SWU that's it moving to next question here move ต่อนะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะ So for this question I would say question number 10 here in your opinion all right in your opinion how can the government of each country eradicate ภาษามาละ or lessen เขาต้องแปลให้ด้วยนะ or lessen the crimes committed by their own people use specific reasons and details to support your answer I think probably like in some countries the government might impose a serious law or serious punishment for those people who commit a crime. Like for example, if these people bring a chaos to a society, if they bring a big problem to the society, I think like the serious punishments might be like 20 or 30 years of incarceration or imprisonment, or for some people they get executed, or I would say death. It is death sentence. Yeah, but in some countries they might not do that. In my opinion, they might support these criminals. But what I mean by that is not like the government's support that the criminals to happen, but what I mean by that is the government's support or encourage the people who commit the crime to be a better person. Like they might prove them by like imprisoning them first, like probably like for 10 or 20 years, and if they behave if they don't I would say if they don't behave badly, or if they don't show any signs of delinquency in the prison,
the sentence or the punishment will be lessened, like probably from 10 years will be lowered to 5 years of imprisonment, and they will be released quicker. That's it เรื่อง That's it ยัง เป็นกฎหมายเรื่องรอนี่คิดไม่ออก ปวดหัวเนาะHow can government in this country do พี่ไม่พูดดีกว่านะครับเพราะว่ามันยาก ให้เรดาพูดI think it's all about like it depends on country, right? And how the country can supervise any kinds of this kind of things, right? And then the law should be fixed. I mean, should be fixed or even regulated this kind of behavior or such a committed a crime. This is kind of like a serious issues that we have to control in according to the rules and regulation that is, governed by the government or even restriction or even legislation from the law. That's it. ยากจังนะครับอันนี้ต่อ อันนี้พูดไปแล้วนะครับ พูดไปแล้วเหรอ พูดไปเมื่อกี้ครับ เฮ้ยอันนี้คือพูดไปแล้วใช่ไหมอันนี้ล่ะ ก็พูดเมื่อกี้นะครับ เราต้องเป็น backward นี่แบบพิมพ์เบลอละ How can some government right how can some government stop or prevent from smuggling or illegal drugs from one country to another? I think they should focus on the regulation at the airport or at the place that people immigrate to another country. I would say like the regulation at the airport or the law, the rules should be very, very strict. What I mean by that is the law of the regulation of checking immigrants, like checking their luggages, checking their backgrounds, and also checking their passports carefully. Yeah, and also like the smuggling of illegal drugs are the critical problems that happen in many countries, like in developing countries, like in Russia or in America. These problems that happened. In my opinion, I think the government should alsoคิดไอเดียไม่ออกนะต้องเป็นไงควรทำอะไรดีครับให้มันมีการลักลอบนี่ไงออกจิมเนี่ยเล่นจิมไปทั้งประเทศได้ไหมก็ไม่ direct ไม่ได้ ก็ไม่ direct เท่าไหร่ instruct ได้ไหม instruct หรือว่า training ก็ไม่ได้เองเพราะว่ามันขึ้นกับ greedy ใช่ไหมครับOr I think the solution that is easier is like to allow them to smuggle these illegal drugs, but just to limit the types of illegal drugs. Like for example, in Thailand, the government just recently announced that weed is legal right now. Previously, it was illegal, right? Some types of drugs that don't affect humans' health so much, or it doesn't bring a lot of problem. I think it should be allowed to transport to another country. But for example, but for cocaine, this shouldn't be allowed. So โอเค
Can I ask something? I have no idea about illegal drugs. So can you differentiate between cocaine or methamphetamine? Is that the same? โคเคนกับอะไรนะครับ กับ ice นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ methamphetamine, is that right? Do you know ice? Do you know รู้จักครับแต่ ไม่ ว่า เหมือนกันปะ อันนี้ไม่รู้เนี่ยครับ ไม่รู้เหมือนกัน I skip ไป Okay, I'm sorry just because this is quite widespread. This kind of illegal drugs happened in the city, especially in Bangkok. I can say lots of like teenagers are inclined or persuaded to to involve with this kind of like activity that is illegal activity. So I can say like I just heard some news that like some let's say model, right, just die because of illegal drugs or even something like this. So this is the reason that we are going to prevent from it as much as possible. I can guess, yeah. มันนั้นนะครับ8ไหมไม่ยากจังเลยอ่ะคำถามอะไรวะอะไรเงี้ยยากไหมไอ้ไม่ชอบ politics เท่าไหร่นะเพราะไม่ได้อิน ผมชอบ politics นะครับแต่ว่า มันยากเหรอ ไม่มีไอเดียเลยคิดไม่ออก เป็นคนที่อินกับ politics อยู่ so do you like party do you think let's say I cannot say like that I can say I'm going to ask you that would you like to become a prime minister? No, absolutely. I don't want to be a prime minister because there is a variety of duties that I should take, and there are lots and lots of responsibilities that I should take. Like for example, the duty of prime minister is to administer the country and also to govern the country. You need to have a serious strategy, and also a strategy should be accepted by the political party and also from the normal population in that country. Like, but when you have a strategy or when you have a plan to do something, when you have a policy to improve the country, but or to develop the country, but if the majority of the population oppose your statement, if they oppose your policy, that shouldn't be implemented. Yeah, and that should be changed. And also, when you have a plan, you should show your how to say it. You have to ผลงานนี่คืออะไรนะครับดูผลงาน portfolio ไม่ใช่ talks work or even commitment or responsibility, is that right? ผลงานเหรอผลงานหมายถึงว่าในแง่ของการอาจจะมีคำศัพท์ result is okay, goals and expectation, right? Okay. Yeah. You need to show a good result of the country development, and also you need to I would say you need to be very, very versatile. What I mean by that is that you need to be able to manage or handle with the problems of many aspects. Like, for example, like the economy, agriculture, education, like many part of the country that you need to be very professional at that kind of thing. Like, yeah, like you need to support almost everything for the country, and if you do something that is like, I would say if you do something that people in a country hate to dislike, you will
you might be like repelled from your position, and that's a big problem. And also, like the administration, I mean, the administration of the government can bring a controversy or a chaos between two groups of people in the country. Like, I would say it would be separated into two groups of people. The first group of people is the group of people that like the government, and another group of people is the group of people that oppose the policy of the government. So there is a big so that could be a controversy. That could be an argument between these two groups of people, and also that could be a bigger problem as well. Like, for example, like people might march on the streets and try to organize some activities that show the disagreement or that show their unpleasant, like, I mean, show the unpleasant moments of having this prime minister. Yeah, that's why I don't want to be a prime minister. I see. So, just because now we have debating lots of like who wanna be a blood new for prime minister, especially in Thailand, right? For example, like have you known Tim Pita? Do you know him? รู้จักครับ So have you known like Thanathorn, right? Okay. So I would say like for the two guys here, it is important to say that I really appreciate and I have to say that I'm impressed with their perspective or even vision to drive a country to be successful. To me, I'm going to ask you that between the two, do you think Tim Pita would be the next prime minister in the future? Oh, it's a difficult question to answer because there are two ways of him to be a prime minister. Like, it's it can be possible that he might not be a prime minister because like the current prime minister might stay in his position for a longer time. Like, I don't know how many years, because there is the latest news that have been reported to Thai citizens, and most of the people share these rumors. I don't know if this is a rumor or this is the facts or the truth. I'm not sure about that, but it's the news that this current government will still be in his position, and he will not step aside his position. Like, he will still stay in his position for further 6 years. Yeah, or 7 years. I'm sure. I'm not sure because I don't know why. I don't know deeply about this. So that's 6 years. Yeah, 6 years or long time. And I think another way that, but on the other hand, there is another solution to make this government step aside, and Tim Pita can be the next prime minister. I think this solution is like he can be supported or he can be advocated by like Thai population because of his visions, because of his goals to improve this country, and his policies are really practical to develop so many aspects of the country. Because, and also his perspective is I would say is open-minded, not like the current government. Yeah.
What I mean by that is its policy like is to support the education by like applying technologies, current like the modern technologies, and to support the education. And also I think I would say I think 90 or over 90% of young of people from young generation, like people whose age is around like 18, 20 or 30s, these people are young generation, right? And they really like him because of his policy. Yes. So if the election comes up, he might be the first one who has lots and lots of vote polls. Yeah. I see a point here. Okay, so do you like the vision of Thanathorn, or do you like character or personality of Kun Thanathorn? In terms of your perspective, or even can you share that desirable trait or even personality of I can say that Thanathorn is one of the most prominent leader, or even like he can be nominated to the prime minister like during a few years ago, just because like everyone prays, I believe it. But for some law or regulation that he cannot proceed in this kind of achievement here. So everyone understood it. So to me, I think that I can feel that he's one of the most important person to drive something to be better, or even to drive economic to be more prosperous or even successful. Can you share a bit if you notice that what is the most important trait or personality of Thanathorn that we can keep or look up to as a good leader? I think he is permanent, and he is a noticeable person, like because of his vision. What I mean, like for example, his vision is and also his attitude is open-minded to people. Like he's not like dogmatic, and his goal is it's from his sincerity, not for all like getting elected. You know what I mean? Like it's pretty cordial, and but I think one of the most important policy that people like him because, and I think this makes people like him because the policy that he announced, that if he is like he said that if he were a prime minister, he would transport, like it would change the mode of transportation. What I mean by that is he will apply a train, like change the BTS train to be like มันคืออะไรนะครับอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครับที่มัน ที่เขาบอกว่าจะคล้ายๆกับรถญี่ปุ่นใช่ไหม I'm not really sure มันไม่ใช่รถไฟครับมันเป็นไม่ใช่รถไฟมันเป็นความเร็วสูงฮะ something right มันไม่มีรางเลยครับมันเป็นแบบท่อแล้วก็ไปนั่งแล้วก็แบบบินอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่บินนะครับมันให้เราไปนั่งอยู่ในท่อครับแล้วก็แบบเหมือนวาร์ปมันได้เลยครับคืออะไรbut he just mentioned or pointed out that just want involved every region of our country to be easily connected or interconnected here, just because he wanna
just use the area of Northwestern or even Chiang Mai, things like that. And then we can involve this kind of trend to the capital city, which is Bangkok here. Is that right? So I can say that he's a good leader in terms of like innovative person. Do you agree with me? Just because he got the background in science, engineering. So this kind of thing that we can improve our nations or even some facility, especially for transportation, to be better in order to meet the standard of progress comparing to other countries, especially in Asian countries. Is that right? Yeah. But I think the most important trait, the most important personality that I can feel to the Thanathorn is that he's quite really it's not a nationalism. I can say that he's very sincere that he wants to be an activist. You know what I mean? His personal lifestyle would be like he dared to do something challenging. Right? Let's say like as you know, he went to the lake or sea and try to experience with this kind of difficulties. So this is kind of like it's hard to the normal guys or even people to do like that, just because like to those people who really hit to the goal. I think this kind of trait is suited for a good leader, just because they can try and hit whatever they want to do, and this kind of thing is really important. But I can say, to me personally, I can say that the way that he speak or effective communication is not that reach the expectation. I mean, like I can say that to those as a good leader or even a great potential for a leadership skill. So effective communication or public speaking might be the trait or even passionate that they can say something to other people. But to me, I think he is trying to be better, but it's not that perfectly to do that. So it's fine, right? It's reasonable to say like that. For Tim Peter, I can say I'm really impressed with his profile. Just because he got he graduated from Harvard. Is that right? I'm not sure, but it's things like that. And his English ability, his vision, his perspective is quite broad, especially when it comes to handle with this kind of vaccines or even COVID-19. He tried to emphasize that the government should do or should not do this kind of thing, but no one cares about his idea. That is we are here today, right? So this is very important just because when it comes to talk about how you can handle with several difficulty in certain time, meaning that unexpected situation, or how can you decide or choose something is very, very important and matters for the way that we can drive a country to be successful. And I can say that the vision and his kind of personality is quite good, but I can say today that he is a little bit introvert. To me, I can say like the way that he speaks is not that powerful much. I mean like we can see that when it comes to listen for Thaksin, the previous elite, prime minister or leadership, you can feel like he tried to speak with something that everyone have to listen. Is that right? So this is the kind of thing like, is it different from Tim Peter that is not really engaging much with this kind of like people who have listened to him. That's it. Mm-hmm. แล้วคอมเมนต์กันไปนะครับคอมเมนต์ตัวเองด้วยนะ ไปคอมเมนต์คนอื่นไม่ได้นะแต่อันนี้คือแบบเราเป็นผู้เราเมนได้นะเดี๋ยวนี้ Facebook ก็เมนได้ IG ก็เมนแต่ว่าต้องอยู่ในสุภาพเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คน So what do you think about freedom of speech? Can I ask for this question? เดี๋ยวพี่ขอเบรกก่อนได้ไหมรู้สึกว่าอยากเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะไป prepare มา freedom of speech
ฮัลโหลเป็นไงบ้างเรด้าวันนี้คุยแบบนอกเรื่องไม่ใช่ IELTS เลยนะเหมือนคุยแบบฝึกภาษาอังกฤษในระดับแบบ proficient learners of English นั่นเอง ไม่หมายถึงว่าอยู่ได้อยู่แล้ว อาจารย์อลันหมายถึงว่า teacher ลันเขาชมอยู่ไหมใครเก่งที่สุดในห้องเราอะใน EP อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าโฟภาษากัสอังกฤษเป็นเก่งไหมโฟกัสถือว่าโฟกัสพี่ไม่ได้เขาเรียกว่า spend time ในการอยู่กับเขาเยอะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไม่ทราบแต่เรด้าคือหนึ่งในคนเก่งท็อปเทียร์อยู่แล้วใช่ปะเพราะไอก็สอน EP มาก่อนหมายถึงว่าไอก็จะเซนได้ว่าเด็กมันก็ทรงๆนี้แหละนะครับเพราะว่าแต่ว่าในห้องไม่มีคนพูดเลยครับก็เลยใช่ไหมหมายถึงว่ายูก็ต้องอินเทอร์แอคกับอลันตลอดถูกไหม แล้วอครับส่วนลันเขาสงสัยไหมว่าทำไมยูไอคิดว่าถ้ายูพูดกับอลันน่ะเขาจะ question นิดนึงว่าทำไมเด็กคนนี้พูดคำศัพท์ยากๆเยอะถูกไหมผมผมพูดกับเขาบ่อยนะครับแต่เขาก็ไม่ได้ถามเขาพูดแต่เขาไม่ได้ถามเรื่องพวกใช้ยาสเตียรอยด์เขาเนี่ยครับพวกเล่นกล้ามครับเพราะหมาว่าอะไรยถึงไอ้ทุกวันนี้เขาสอนอะไรอ่ะพี่อยากจะรู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่พี่สอน EP อ่ะพี่ก็ต้องเล่นกับเด็กเหมือนกันหมายถึงว่าต้องแบบเพราะด้วยความที่แบบคลาสพอเราเป็นออนไลน์เราต้องเข้าใจก่อนว่า you have to acknowledge that no one study in the online classroom you know what I mean just because like a teacher roles is important for online classroom just because you have to be a entertainer meaning that you have to teach as well as entertain in the same time otherwise no one listen you at all especially me in university setting here ทีนี้เขาไม่คือพี่แค่อยากจะถามคือพี่ไม่ค่อยได้คุยกับอลันเพราะว่าหนึ่งก็คือเขาสอนอินเตอร์ใช่ไหมก่อนตอนที่พี่ไปสอนนะครับเพราะว่าพี่เคย overlap กับเขาไปอยู่ปีหนึ่งถูกไหมตอนที่เปิดอินเตอร์ใหม่ๆอ่ะจำได้ปะอยู่มไหนนะน่าจะเด็กๆอยู่ตอนที่อยู่มันเรียนกับไอปีแรกอะม.2ปะม.2 let's say ถูกไหมเออใช่ครับทีนี้เนี่ยก็คือคุยกับเขาทุกวันทุกคลาส ใช่ครับยกเว้นคลาสนี้ถ้าคลาสวันนี้ไม่ได้คุยอะไรเลยครับทำไมอ่ะเพราะเหนื่อยอย่างเงี้ยเหรอแล้วเขาไม่แบบ question เหรอครับเขาเขาวันนี้เขาสอนแบบว่าเขาอ่านหนังสือให้ฟังนะครับก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรครับเขาเขาแต่ว่าเขาอ่านเขาสอนดีใช่ไหมหมายถึงว่าพี่ก็ไม่สามารถเคลมได้ว่าใครสอนดีไม่ดีแต่ว่าเรารู้สึกยังไงบ้างกับเวการสอนของteacher Run เขาสอนศัพท์ยากครับแสดศัพท์งว่าเขาก็ list คำศัพท์ยากมาให้เราเรียนเหมือนกันถูกไหมศัพท์แบบโคตรยากครับก็ยากกว่าพี่ให้เรามานั่งทำอีกเหรอของพี่ก็ถือว่ายากแล้วนะศัพท์ประมาณเรื่องชมพูอะครับเขาสอนจริงเหรอเวอร์ใช่ไปจริงอลันไฟเวอร์ไม่หมายถึงว่าในมุมพี่ไม่ได้เคลมว่าหนังสือเล่มนั้นมันยากแต่ว่าสำหรับเด็กอ่ะมันยากอยู่เข้าใจฟีลไหมสำหรับเด็กเนี่ยมันจะมีคำlet's say ว่า70%ก็เป็นคำที่แบบ academic ทั่วไปที่พอเดาได้แต่ว่ามันก็จะยังมีคำศัพท์ที่มันเวอร์เกินเบอร์ที่ผสมเข้าไปอยู่ในนั้นอยู่เข้าใจเล่มชมพูใช่ปะเพราะฉะนั้นอลันก็คือใช้คำศัพท์ยากๆมาลงเหมือนกันนะครับอ๋อใช่ครับแล้วเขาก็ให้เอาแบบศัพท์นั้นมาแต่งประโยคอะครับก็คือแบบเหมือนแบบให้หา definition ก่อนแล้วก็ค่อยแต่งแล้วโดนเล่มชมพูไหมหมายถึงว่ามีซ้ำไหมหมายความว่าไอ้กำลังจะบอกว่าคำศัพท์มีอยู่ในเล่มชมพูหรือเปล่าที่อยู่ได้เรียนกับเขามีบ้างครับแต่ว่าน้อยมากครับแสดงว่ายากกว่านั้น อันมีไม่รู้เหมือนกันครับว่าอะไรยากกว่าแต่ผมว่ายากทั้งคู่อะ ไม่เล่มชมพูให้เต็ม10ยากกี่เปอร์เซ็นต์ครับแต่เล่มชมพูเรดาร์ชินแล้วไงมันก็อาจจะรู้สึกไม่ยากแล้วมั้งวันนี้แต่ถ้าเดย์วันย้อนกลับไปตอนที่เรียนแรกๆกับพี่เดย์วันยากเต็ม 10ก็ถือว่ายากนะถูกไหมเพราะว่ายูยังเด็กหมายถึงว่ายูยังแบบก็คือยังไม่เก่งเหมือนวันนี้แล้วกันนะวันนั้นต้องเคลมไปอย่างนั้นถูกไหมครับใช่แต่ว่าก็ถือว่ายากถูกไหมเพราะเราเปิดแต่ไอก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นก็แบบว่าก็จริงๆต้องสอน IELTS ไงมันก็ต้องศัพท์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแสดงว่า
เขาก็เน้นคำศัพท์ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะแล้วมี speaking ไหมมี speaking กับexam practice อะไรอย่างงี้ป่ะ speaking คือเขาจะสอนแบบตอนเขาจะสอนตอน1 นาทีสุดท้ายก่อนเลิกเรียนนะครับ ก็คือให้เราพูด แล้วเขาจะให้วอลันเทียเขาจะไม่มีใครวอลันเทียเขาก็จะสุ่มมาแค่คน2 คนแล้วก็พูดแล้วก็ตัดภาพไปแล้ว อืมแต่ว่าแป๊บเดียวเนาะ40 นาทีตัดก็เท่ากับว่าไปฟังปุ๊บออกไปเลยถูกไหม ก็ประมาณครับเขา เพราะ ถา ว่าม ไง เพราะว่า40 นาทีก็คือครึ่งชั่วโมงไงสอนจริงครึ่งชั่วโมงเพราะมันจะต้องมีการเช็ค attendance แล้วก็ are you there อีกใช่ไหมล่ะหมายถึงว่าอยู่ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะเพราะว่าของไอ3 ชั่วโมงอยู่ต้องเข้าใจนะโซโล่นะฮะ fluency คือระดับ racing ของการแข่งรถแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบหนึ่งก็คือว่าต้อง keep track เพราะว่าหนึ่ง quality control ก็ต้องคุมนะฮะในเรื่องของ content matters is that right แล้วก็ engagement กับเด็กนะครับ engagement กับเด็กยากที่สุดในการสอนออนไลน์เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้พูดเนี่ยเขาจะรู้สึก negative feedback ทันทีนะฮะหน้าที่ของตัว teacher หรือว่าอาจารย์เนี่ยก็คือต้องแบบพูดให้เขาพูดก็แสดงว่าอลันก็แฮปปี้อยู่นะฮะใช่ไหม is that right แล้วได้เรียนกับอาจารย์ครูเบนอยู่ไหมไม่เคยเรียนเลยครับในชีวิต ครูเบนเขาไม่สอนแล้วนี่เขาเป็นแบบแนวแบบ manager แล้วป่ะหรือว่ายังไงไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ดูอะไรก็เลยไม่ทราบนะฮะ alright thank you so much นะฮะมีแค่วิชาคณิตนะครับที่ไม่เคยนั่งเรียนเลยครับเปิดทิ้งไว้เพราะว่าแบบเรียนไม่รู้เรื่องคณิต that's it นะจ๊ะ alright กลับมาที่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วพี่เริ่มงงกับ คลาส เดี๋ยวนะสรุปอลันสอนแฮปปี้ไหมเรารู้สึกยังไงกับอลัน Can you share your personal feeling with the teacher that teach you English here ก็ยังดีที่เขาไม่สอนแบบเบสิกจนเกินไปครับเพราะว่าไม่เขาไม่สอนอยู่แล้วเพราะเขาเก่งหมายถึงว่าเขารู้ว่าเขาเด็กจะบอกว่าไงมันจะมีครูที่สอนเบสิกด้วยเหรอใน EP ไม่น่ามีปะ เพราะว่าที่ผ่านมาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.4ครับคือเช่นม.4ครับแล้วม.1 ม.4เขาสอนแต่แบบเดิมๆครับภาษาอังกฤษสอนแบบเช่นสอนอะไรบ้างอันนี้แชร์ให้หน่อยนะเผื่อว่าจะแบบ สอนตั้งแต่ม.1 ม.4เขาสอนแต่แบบยังสอนพวก present tense อยู่เลยครับแบบพวก grammar เขาเนี่ยก็คือแบบ repeat ไปซ้ำๆว่างั้นสอนเรื่องเดิมเรียนตั้งแต่ป.1นะครับแล้วอย่างไอนี่ไอสอนยากไปไหมเพราะว่าไอสอนแบบถือว่ายากหรือเปล่านะIแค่ consider myself ว่าแบบก็ดูยากอยู่นะก็ดูเวอร์อะไรเงี้ยอยู่โอเคปะเนี่ยเพราะว่าถ้าเรด้าไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเก่งอยู่แล้วแต่คนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไม่ได้ prefer ไงอยากอยู่สามารถแชร์หรือว่าคอมเมนต์ได้นะอยู่รู้สึกว่ายากไหมคลาสที่เราเรียนกันมาเนี่ยผมว่าถ้าผมว่าไม่ยากขนาดนั้นครับก็คือไปได้ครับแต่ว่าถ้าไประดับแบบมหาลัยหรือว่าไปแบบต่างประเทศเนี่ยครับผมว่าน่าจะแอดวานซ์กว่านี้น่าจะอันนั้นน่าจะยากจริงหมายถึงว่าในแง่ของการเรียนภาษาล่ะครับหรือว่า ใช่ครับ ตัวคอร์สใช่ไหมครับคือถ้าเป็นในสายอักษรเนี่ยก็จะเรียนพวกแบบ sub skill เยอะ sub skill ในที่นี้คือแบบอย่างเช่น syntax การเขียนเพื่อสื่อความหมายถูกไหมครับหรือว่า structure ต่างๆทำไมต้องมีโครงสร้างแบบนี้ clause แบบนี้ preposition แบบนี้อะไรเงี้ยมันก็คือจะเน้นแบบลึกๆในแง่ของ structure ซึ่งตัวพวกนี้อาจจะยากอยู่แล้วแล้วก็ phonetic เราก็จะมานั่งสอนการออกเสียงแต่ว่าเด็กจุฬาเนี่ยก็คือแบบไปเมืองนอกหมดเพราะฉะนั้น pronunciation ก็คือแบบพี่ถือว่าเป็นคนที่ใช้ภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงที่บวยของเพื่อนๆในรุ่นงงปะสำเนียงพี่ถือว่าก็ไม่ได้แย่แต่ว่า คนอื่นดีกว่างงปะหมายถึงว่าแบบมันจะ
มันจะเก่งกันเยอะนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆเราก็ไม่รู้นะว่าที่อื่นเป็นยังไงนะฮะthat's it ก็อยู่บอกว่าอลันก็คือถือว่าภาษาอังกฤษเป๊ะถูกไหมเขาก็เรียนจุฬาไม่ใช่เหรอเขาก็เรียนปะมันจะเรียนอยู่นะthat's it เพราะว่าถ้าเป็นอินเตอร์เนี่ยก็จะค่อนข้างแบบFS จะอยู่ในนั้นเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งอินเตอร์และภาคปกตินะครับภาคปกติก็จะเป็นแนวแบบภาษาจ๋านักเขียนอะไรฮะ novel หรือว่าแบบ literature เขียนเก่งอ่านเก่งอะไรอย่างเงี้ยฟีลนั้นแต่ว่าพอเราเป็นอินเตอร์เนี่ยก็จะเน้นeffective communication นะครับ public speaking หรือว่า discuss เนี่ยจะสนุกมากแล้วก็อาจารย์ฝรั่งสอนเกือบ 80%นะครับมีอาจารย์แน่นอนว่าต้องมีอาจารย์ล็อกไว้อยู่แล้วเพราะอาจารย์ในคณะเนี่ยจำเป็นที่ต้องสอนให้ได้ทั้งตัวอินเตอร์แล้วก็ภาคปกตินะครับแต่เพียงว่าแบบแน่นอนว่าพอเราอินเตอร์ก็ expect international accent international collaboration นิดหนึ่งอะไรประมาณนั้นก็ลองไล่เช็คดูนะฮะสรุปได้เคาะหรือยังว่าอยากเข้าคณะอะไรตอนนี้เข้าการแสดงครับก็คือเป็นนิเทศศาสตร์นะครับได้แหละครับนิเทศศาสตร์entertainer ชอบสอนหนังสือไหมเรด้าเป็นคนชอบสอนหนังสือได้ไหมถ้าสอนหนังสือก็ชอบครับแต่ว่าถ้าสอนออกกำลังกายผมว่าอย่างนั้นสนุกครับ ชอบสอนออกกำลังกายแต่ถ้าสอนออกกำลังกายแบบว่า ชอบสอนออกกำลังกายครับ แต่ที่ไม่อยากเป็นพวกเทรนเนอร์เพราะว่าแบบว่ามันต้องมันสอนมันมีมากกว่านะครับบอกว่าต้องแบบมีความน่าเชื่อถือด้วยแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่จริงเลยไอสามารถเคลมได้ว่าไม่จริงขอให้หุ่นดีแล้วก็ attractive อยู่ดูแค่2ข้อนี้พอนะฮะหุ่นต้องดีในที่นี้คือก็ต้องแบบไปโชว์ออฟหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้า target customer ส่วนใหญ่หรือว่า potential customer ที่เขามีเงินจ้างเนี่ยเขาจะดูที่ external experience external appearance ก่อนนะฮะซึ่งทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าช่องทางที่สามารถทำได้ก็คือในเพจ Facebook กับpersonal IG account หรือว่า Instagram account นะครับในส่วนของ TikTok เนี่ยมันจะต้องเล่นกับเขาเรียกว่าวิดีโอเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้คนดังไปทำได้แต่ว่ามันต้องตามคอนเทนต์คนละแบบเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเวของเทรนเนอร์พี่ว่าการ create account IG ดีๆแต่ว่า run process ดีๆนะว่าจะลงคอนเทนต์ประมาณไหนคือต้อง prepare หมดนะถ้าจะทำคอนเทนต์พวกโซเชียลมีเดียดีๆจริงๆทีนี้เนี่ยไอเห็นว่า passion ของยูมันชัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ consistency ก็มี action plan ก็เกิดทุกอย่างมันก็ดูแบบ proper ได้นะฮะยิ่งถ้าอยู่ในโลเคชันดีๆกับสมมติถ้าได้เรียนจุฬามันก็คืออยู่สยามใช่ไหมฮะมันก็จะง่ายขึ้นใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วเทรนเนอร์ไม่มีอะไรนะเทรนเนอร์เหรอเทรนเนอร์ก็ชาร์จแพงนะชาร์จแพงครับผมใช่เป็นชั่วโมงด้วยนะถ้าเป็นพวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้ผมว่าอันนี้ผมชอบมากกว่าเพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็เป็นแนวแบบขายไอเดียขาย critical thinking อย่างนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมอย่างเช่นแบบใครเดียที่ดังๆที่บิตคอยล่าสุดชื่ออะไรนะคนนั้นนะถ้าแบบพอท็อปผมคิดว่าพอเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์พอเราดังแล้วคนก็รู้จักกันเรามากขึ้นครับพอถ้าสมมุติเราจะมาเปิดรับเทรนถ้าสมมุติเราจะรับเทรนเนี่ยมันก็คนก็จะแบบมาเทรนกับเราเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็ต้องขายคอนเทนต์ไงงงไหมอย่างเช่นชื่ออะไรนะฟ้าใสรู้จักฟ้าใสป่ะต้องรู้จักสิถ้ารู้จักจิมฟ้าใสนี่คือไปอยู่ออสเตรเลียไปเขาเรียกว่าไปทำงานและกันในเรือนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยู่กับinternational culture หรือว่า western culture ไอเดียของเขาก็เลยเจอแล้วก็เป็นคนที่เป็นครูมาก่อนหมายถึงว่าเป็นครูที่สอนหนังสือเพราะฉะนั้นการพูดการจาเขาก็จะเป็นแบบคัดเป็นลักษณะครูเขาก็เริ่มจากการยูก็ดึงมาเป็นหนึ่งในไอดอลได้อีกคนหนึ่งก็จะไปฮัทที่จบจากจุฬาฮัทชิลสักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสายเทรนเนอร์คนนั้นก็เก่งเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ดังเท่าฟ้าใสเพราะฟ้าใสนี่ถูกโนมิเนตไปหลายองค์กรไม่ป่ะไหมฮะใช่แต่ว่าฟ้าใสเนี่ยบล็อกหมายถึงว่าแบบทำแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วไม่สำเร็จนะ
แล้วก็ทำใหม่งงปะหมายถึงว่าเขาทำจิมมาแล้วเขาทำออนไลน์แพลตฟอร์มแล้วก็ไม่ฮิตสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ต้องเปลี่ยนแผนต้องเปลี่ยน strategic planning ใหม่แล้วก็แต่ว่าเขาถือว่าเป็นคนที่ดังคนหนึ่งนะฮะเป็นหนึ่งในคนที่ influencer ทางด้านจิมแต่ว่าจะเหนื่อยมากเลยนะเรด้าเพราะว่าหนึ่งอยู่ต้องไลฟ์ตลอดเวลาไหวเปล่าอันนั้นถ้าฟ้าใสอันนั้นน่าจะเป็นแนวแบบสอน พวกโมเดลอะครับถ้าหมายถึงหุ่นนะครับ อืมแต่คงผมแบบชอบแบบไปทใหญ่ำเพราะกายๆอะฟิสิกเพาะกายขายได้เหรอเพาะกายอันนี้ถามตรงๆหมายถึขายงว่าได้ครับถือว่าขายได้ใช่ไหมในเพราะว่ามันต้องนายแบบสิมันต้องหุ่นดีแบบทรงนายแบบปะหรือว่าต้องเป็นเพราะกายถือว่าเป็นตลาดเล็กไปเลยหรือว่าตลาดใหญ่อันนี้ไม่ทราบครับผมอันนี้ในเมืองไทยผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเมืองนถ้าในอกต่างประเทศนะครับในเมืองนอกบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์ส่วนใหญ่คือเป็นทรงแบบ เพาะกายเป็นทรงบอดี้บิ l เดอร์จริงๆเลอ๋อยครับเป็นแชมป์โลกเนี่ยครับแบบโอลิมเปียครับที่แบบน้ำหนักเขาแบบเป็น90ร้อยโล100 โลอะครับแล้วแบบ เออ๋อสิมันจะมีคนหนึ่งที่เพิ่งประกวดไปชื่ออะไรละคือมันก็เป็นสายนายแบบหมดอะเนาะแล้วก็บักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ลองไล่ดูได้ passion แล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับสมมติเกรดออกมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่หมายถึงว่าในแง่ของจิมนะถ้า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 ที่ผมประเมินตัวเองนะครับก็อืมคือถ้าจะไปสายแบบหุ่นแบบตัวใหญ่ๆเข้ากายเนี่ยครับถ้าจะระดับนั้นก็ถ้าน้ำหนักมวลกล้ามเนื้อประมาณต้องอย่างน้อย70-80 โลตอนนี้ขึ้นครับน้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนัก66ครับแล้วก็ยูสูงเท่าไหร่นะเรด้าน่าจะตัวสูงอยู่มั้งไม่สูงครับ 175ถึงไหมครับไม่ถึงครับ170เหรอยังไม่ถึง170ครับอ๋อน้ำหนัก66คือ170ต้องน้ำหนัก70อะสำหรับเด็กเล่นฟิตเนสมันถึงหุ่นออกมาดีนะอันนี้คือเคาะพอมันจะถ้าตามหลัก BMI เราต้องตัด10ใช่ป่ะลบ10ไปจากส่วนสูงเอ่เพราะอแต่ว่ารู้สึกว่าจิมจะต้อง plus เพิ่มให้เท่ากันนะฮะผมแพลนนะแบบว่ามวลกล้ามเนื้ออยากจะได้ให้แตะ70 กิโลให้ได้ครับอันนั้นคือส่งเรื่องเพาะกายแล้วครับผมตอนแต่คนี้ วามสูงมันเพิ่มขึ้นได้ไหมครับหรือว่ายังมี area of improvement อีกไหม อันนี้ไม่รู้ครับอันนี้แบบไม่ชัเอ่อวร์ใช่ไหมอืมไม่ชัวร์ครับอืมผมไม่ต้องทเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นระดับ international เนี่ยเขาจะตัดกันที่ความสูงกับอายุเพราะว่าพอเราลง competition เนี่ยมันจะตัดที่แบบอายุกับความสูงเขาไม่ได้โฟกัสที่ปอนด์นะครับไหมฮะเขาไม่ได้โฟกัสที่น้ำหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องเซตซึ่งทีนี้เนี่ยอืมอันไม่ชัวร์นะลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นระดับ international เนี่ยมันก็จะมีแบบ0ไม่เกิน80 0ไม่เกิน70อะไรอย่างเงี้ย180 170อะนะฮะที่ตีสเกลเป็นcm หรือว่าเซนติเมตรนั่นเองลองไล่ดูนะฮะลองน่าจะมีปัญหาแต่ว่าพี่ว่าพี่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยูอาจจะเป็นคนแรกในการเปิดเทรนด์นี้ก็ได้เพราะตอนนี้คือมันเป็นสายในแบบป่ะสายแบบมันต้องมากกว่าในแบบเพราะในแบบปกติตัวเล็กๆนะในแบบเนี้ยเน้นำใช่แบบครับให้มีกล้ามอกกับแขนแล้วก็ทรงดีๆถ่ายภาพขึ้นพอร์เทรตแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าเป็นสายจิมเนี่ยฟ้าใสตัวหนานะครับหมายผมว่าถึงว่าฟ้าใสอะตัวหนานะหมายถึงว่าไม่ใช่จะบอกว่าไงเดี๋ยวมันไม่ใช่ในแบบปกติเข้าใจไหมอืม เป็นทรงแอตเลติกอะครับใช่ๆแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เนรู้จักเนป่ะที่ตัวรู้จักครับใหญ่ๆอะอันนั้นเพาะอันนั้นกายเลยครับอันนั้นอันนั้นคือเป็นเสือทรงเพาะกายป่ะหรือว่าเป็นแบบอันอันนั้นทั่วไปอันนั้นเพาะกายครับแต่เขาบอกว่าเขาน้ำหนัก101แต่ว่าหุ่นดีมากหมายถึงว่าเฮ้ย101มันเสี้ยได้หมายถึงว่ามันแน่นได้ขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับเพราะว่าเยอะนะ101นี่เยอะถ้านะเพราะถ้า101อะครับแต่ว่าถ้าเราคือบางคนอาจจะบอกว่า101นี่คืออ้วนนะครับแต่ว่าถ้าเรามองเหมือนดีๆอะครับกล้ามเนื้อก็คือ
กล้ามเนื้อเขาแบบปาไปแบบ90 กว่าโลเนี่ยครับแล้วก็ไขมันเขามีแค่ไม่กี่โลเนี่ยครับก็คือกล้ามเนื้อเขาเยอะมากจริงๆครับก็เลยน้ำหนักเขาก็เลยเยอะมาก I อันนั้น see คือทรงเพาะกายจริงๆครับอันนั้นเองแต่ว่าอันนั้นก็คือแต่เขาก็ยังดูดีเมื่อถ่ายรูปนะแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าเขาตัวใหญ่กว่าโมเดลทั่วไปถูกไหมใช่ป่ะหมายถึงว่าเขาทรงเขาจะแบบแน่นๆมากกว่าสมมติ let's say ว่าเป็นอะไรนะฟ้าใสก็ยังแบบตัวสูงๆยังได้อยู่ถูกไหมฮะหรือว่าแบบฮัทก็ยังเอ่อได้จากความสูงแล้วก็แบบพอเราปั้นมันก็ยังดูแบบเอ่อเขาเรียกว่ายังไงก็คือมันไม่ได้ตัวไม่ได้ดูตัวเป็นตัวใหญ่แล้วกันแต่ว่าของเนเนี่ยพี่รู้สึกว่าเขาใหญ่ๆนิดหนึ่งใช่ป่ะเป็นทรงแบบเพาะกายป่ะนะตามนั้นสรุปก็คือไอดอลของยูมีใครบ้างครับตอนนี้ลอง list ชื่อครับผมถ้าไอดอลจริงๆแบบจริงๆเลยครับก็คือถ้าเป็นคนไทยนะครับไม่ใช่ทั้งหมดที่พูดมาครับผมชอบช่องหนึ่งครับเขาเขาชื่อโค้ดโบแนนครับอือฮึชื่อช่องซิกแพคโปรเจกต์ครับช่องนี้คือดังเขาเขาเป็นนักเพาะกายเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นช่องที่เขาต่างจากพวกฮัทชิลพวกนี้พวกนี้ก็คือเป็นช่องที่บอกว่าเขาลงคลิปแบบลงทุกวันจริงๆอะครับลงทุกวันแบบทุกวันจริงๆเลยครับคือไม่มีวันไหนไม่ลงเลยแล้วก็แล้วช่องเขาคือเป็นช่องที่แบบให้ความรู้เรื่องนี้จริงๆแบบละเอียดเลยครับก็คือแบบเขาเอาตัวงานวิจัยมาพูดแบบละเอียดจริงๆเลยครับแบบทุกเรื่องของเพาะกายเลยครับแม้แต่เรื่องใช้ยาสเตียรอยด์ครับว่าผล side effect เป็นยังไงมียาตัวไหนบ้างครับคือเขาพูดแบบละเอียดมากๆจริงๆครับแต่สเตียรอยด์น่ากลัวมากเลยนะยูไหวเหรอหมายถึงว่าแต่ว่ามันต้อง take steroid นะสำหรับการ competition อันนี้ทราบใช่ไหมหมายถึงผมว่าผมไม่ผม90%อาจผมไม่ได้จะไปแข่งแล้วแต่ว่าถ้าแข่งนี่คือก็ต้อง take steroid อันนี้ยูพอทราบใช่ไหมครับว่าคนที่ขึ้นแข่งเขาต้อง take steroid มันมีคนที่ไม่ใช้สเตียรอยด์เป็นธรรมชาติก็มีนะครับแต่แต่ว่าเหนื่อยแน่หมายถึงว่าแบบแต่ยากครับยากแต่เหนื่อยแน่ใช่เพราะว่าสเตียรอยด์นะมันเป็นแบบมันเป็นก็คือถือว่าเป็นยาที่ effective ที่สุดแต่ว่า side effect ก็ตีคู่เลยถูกไหมถ้าถ้าเป็นมุมผมถ้าจะใช้สเตียรอยด์อันนั้นต้องไประดับโอลิมเปียครับเหมือนพวกฝรั่งครับที่แบบเขาตัวแบบที่รุ่นน้ำหนัก120130 โลครับอันนั้นต้องสเตียรอยด์จริงๆครับแบบแต่ว่าถ้าเป็นแบบหุ่นแบบพระใสหรือเนงครับแม้แต่แบบเนงเนี่ยครับถ้าหุ่นแบบนั้นไม่ต้องใช้สเตียรอยด์ก็ได้ครับแบบไม่ต้องทำแบบธรรมชาติก็ได้อืมเพราะว่าอ๋อเหรอเนนี่ถือว่าไม่ได้ผ่านสเตียรอยด์ใช่ไหมฮะไม่ได้ผ่านถือว่าได้โอเคอาแต่ว่าสเตียรอยด์อย่าไปคิดที่จะใช้เลยพี่ว่านะมันไม่น่าคุ้มเดี๋ยวตายก่อนแข่งไม่คุ้มมั้งหมายความว่าคือแบบการที่เรามีชีวิตเพราะว่าเราอยากใช้ชีวิตถูกไหมครับถ้าอยู่ใช่ครับ อันนี้ไม่รู้เนี่ยas I can say that I got lots of experience more than you so I think that we have to live a life with a quality of life actually so this is like แบบสมมุติว่าแบบใช้พวกแบบไม่น่าดีมั้งอยู่น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะหรือว่าดีมันมันมีข้อดีครับคือสเตียรอยด์ความจริงสเตียรอยด์เขาไม่ได้ใช้ไว้กับเลนกลางหรอกคือต่อความจริงสเตียรอยด์มันหลักๆคือมันใช้กับคนป่วยครับมันใช้ในโรงพยาใช่บาลใช้รักษาแต่ว่าสเตียรอยด์มันผมว่ามันจะอันตรายครับถ้าเราใช้ไม่เป็นหรือไม่มีความรู้แต่ว่าถ้าเราใช้สเตียรอยด์แล้วแบบไม่เป็นอะไรเลยได้ไหมมันเป็นไม่ได้ครับแต่ว่าเราต้องแบบมีผู้เชี่ยวชาญดูแลจริงๆอะแบบว่าเป็นนักวิทอ๋อ ยาศาสตร์จริงๆครับ I see เพราะว่าแสดงว่าอยู่กำลังเคลมว่าก็ใช้ได้ถ้าคุณใช้เป็นถูกไหมครับแต่ว่ายากมากครับคือต้องแบบต้องเก่งต้องคอมีนโทรลความรู้นะ ระดับแบบ expert นักวิทยาศาสตร์จริงๆอะครับเอ็กซ์อืเพรสจริงๆเพราะว่ามทัมมิ่งการใช้
ก็ต้องเชี่ยวชาญจริงๆครับแล้วก็ I คือจะ see ต้องเป๊ะหมดเลยครับ ซึ่งอันนั้นต้องผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่ง illegal ไหมครับ steroid ว่าไม่ผิดกฎหมายครับคนแข่งเพาะกายไทยก็มีคนใช้ อ่ะคุยกันไปไม่โทษทีวันนี้ก็แบบว่าอยากให้อยู่พี่แค่รู้สึกว่าอยู่แบบหลุด passion ไปพี่ก็เลยต้องจับให้แบบว่าเป็น core interest ของเรานะครับไม่เป็นไรวิกหน้ากลับมาเรียนเหมือนเดิมแล้วกันนะ Are you okay? All right, so thank you so much for today class. I'm going to stop teaching just only this and see you. เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันเนาะ Thank you ครับบ๊ายบายครับเนี่ยครับ